Setu Maryse Méar o tont. Giz ma vije graet evidon eo. Petra 'gontin-me deoc'h hiziv ha ne ouzoc'h ket dija? Hola Kateli, petra 'peus d'ober e foar Lesneven? Va soñjal emaon ruzik ar vioc'h aze. 'Benn foar Lanniliz honnezh e vije poent gwerzhañ anezhi kar me 'gav din eo mat ar c'hour bremañ war ar zaoulad. Setu ma soñj mont mont da Lesneven da welet penaos emañ ar c'hour war ar zaoulad. Ah, mat, ker neuze, met lak dit la prop da vont 'va. Memestra arabat dit da lakaat da c'hilhad da sul hañ kar bez berger 'benn 'benn an noz hañ. Oh, katolik, gaou. Pell zo 'benn an noz me 'vez ober. Ya, ya, a leverez din bep tro kar. Izidor n'eo ket un den fall. C'hontrol eo, posentil oa. Mes en rouler va Doue, amzer atav, leun a gamaraded partout. Setu Katell dezhañ, ma, ma vez ket er gêr a-benn nav eur, e kavi an nor prennet hañ. Oh, 'benn nav eur, daou, lâr ma ket mat a-benn. Pell a-raok nav eur me 'vez er gêr. Ya, ya, ma veomp-ni d'abord 'ba 'r gwele tomm hon-daou. Me 'raio la kotig dit hein, sal peger brav. La kotig? Ker am eus chachi. Eno deus ket c'holo c'helli ober la kotig da Niagari. Mat a reizhomp. Ma ne zigorez ket an nor din, e ran war va fenn war e peus. Oh, pet gwech e peus graet nac'het ivez dija. Izidor ne pa ket peg er mean a eo kichen eno ha foet anezhañ 'ba 'r puñs. Ha Katellig da red ar skalieroù va Doue toujours ma n'eo ket torret e benn en tiskenn ar skalieroù. Digeriñ an nor ha mont betek ar puñs. He, 'pad an amzer-se, pa digor an nor, Izidor ya deuet en ti. Gant Doue 'peus ket graet nac'het ato goût a ouzon nag a joa 'm eus-me douzit. Me 'yoa e farsal dañ alato deus ac'halese n'eo ket posubl vije war da benn er puñs. Ober petra eo da c'hell Katell e lavare Izidor war ar prenestr bremañ. En da hiviz noz, 'peus ket vez, er-maez, d'an eur-mañ. Forzh piv en em gavfe da baseal aze, war an hent. Ervin e peus aze 'va. Oh, Izidor, me 'gave din neuze war da benn 'ba 'r puñs. Oh ya, kar me zo sot a-walc'h ret da vont war va fenn 'ba 'r puñs. Peus ni me mont da gousket ar mechañsi bremañ ivez? Pogam a zo aze? Marc Pogam. Non. Bon. Goulennet eo. N'emañ ket. Non, setu vo goulennet digant penaos kan ha diskan gant... Ah, ya, François, François. Bon, setu vo klevet François Keguiner e a Blouvorn. Keguiner deus Plouvorn. O tont emañ. Ah, notennoù zo war ar paper, ar paperenn. Ur plac'h yaouank diwar ar maez. Ur plac'h yaouank diwar ar maez, redet bro dezhi a c'hoanteas. Lavaret 'rea n'oa ket er vicher bezañ bemdez er parkeier. Setu ar plac'hig en devez o kuitaat he zud hag he farrez. 'Vit mont etrezek kêr Bariz, er vro ken fall evit ar yaouankiz.